Yi ni bi niŋ amiliya, tuuta ka ni kuli niŋ ŋɔ maa. Baaba ti ma suhudoo yi chaŋ office n tuma ku tooi chaŋ. Naawuni nam saɣila o ko, o nam yiko galisiya pam, ka salim kani ni tooi buɣisi li. Hello, Akida. Ehe, n wumda. N za i yiŋa i dundoli maa ni. Bɔɣa yi niŋ ma. Ku yim na, m malila alizan shɛli ni n di a pahi n suɣili. Amaa bɛ yɛliya ni lahiʒibu lahiʒibu nyɛla wahu ka naba ka duri tia. Doo n-daa yi gɔrim kuna yiŋa nti gbaagi o paɣa mini dagɔrili. Yili ŋɔ viɛnyɛla ka n chaŋ ka kuna di chɛ ka ninvuɣ yini maa ka bɛ kpɛrina yili ŋɔ. A mi main gate maa di mali kparibu ka a ku kpɛna ka a kpari ni ni a maha. A nya bia ŋɔ ŋuna? Man bee niŋ na kpaɣi ni ka bia ŋɔ bahi yoli. Di zuɣu bia ŋɔ a yi ʒimi gba ni n kpabi mo tahimi shikuru, a go duu. Yɛlimaŋli doo ŋɔ suhukpeeni daa saɣiya ka o niŋ ba la tii saani gba, amaa pɔi ka o naan niŋ tii ŋɔ zali ba ni bɛ nyu. Paɣa ŋɔ mini dagɔrili daa zilisimi ka di zuɣu chɛ ka doo ŋɔ daŋ nyu tii ŋɔ pɔi ka bɛ pa dihi tabili ka gba nyu. Uui! N ku tooi nya nyabu ŋɔ. Hello? Dimsuɣuro m bɔri a bia. Ka ŋun m-bala o yidana m-bɔŋɔ. Dimsuɣuro a mi guy so bɛ ni booni Tɔrigu ŋɔ. Ɛɛ yɛlimaŋli mi o, hali asiba ŋɔ ka o kana ti sani ka ti niŋ tii ti ka o ka o. Amaa tii ŋɔ nyubu nyaaŋa, dagɔrili ŋɔ daa kɔŋla o nyɛvili, ka bɛ vihi li ka di ti nyɛla poison m-be tii maa ni, ka bo n-tahi li ka paɣa ŋɔ mini o yidana ŋɔ gba bi di, domin ti yini maa ka bɛ zaa nyu. Vihigu wuhiya ni bɛ tila Tɔariku tii ka o nyu tii maa ka lɛbi ŋun kani. Akida, m bi lahi bɔra, miri ka a chɛ ka n yi sali ŋɔ ni ti paagi a ka a na be n yiŋa. Sinii tulli m-bɔŋɔ ka m bɔri ni a yuli, Bonkuo. Maana Production sinii m-bala, Bonkuo. M mini a zaa ni labisi bɔhigu maa sinii maa ni, Bonkuo. Ma ŋuni yaa, Naawuni a chili ma ni a chili ma leei bia, Naawuni zuɣu ni chili ma leei bua. Ŋun be ka kofin kɔri. A nya sinii ŋɔ a mi bɛ ni kɔhiri sinii shitɔɣu kam tiŋkpansi la guhim bɛ ya dahidali. Di zaɣ bɔbili maa be Maana Production, Poloya fɔŋ ka bɛ be, Peace and Unity karinzɔŋ la luɣili zuɣu, Alhaji Nuhu Saɣiri Gungɔŋ Production ni Haji Jumain Saida sani. Sinii maa ka ti boli Bonkuo, yulimi li.